Lire ma giwaco ni jo lira, pe kebe ni man latin lire, ka waparo ka wot ki tyeni, pe iket i kome, pe ituko tuko i kome. A nongo wot awota, mogo nongo cik ma titidi tye iye, ento ka a malo ka wot, ci inge ni man pe dano me tuko kwede. Mogo nongo jure dano maro, ka ka neni ineno kuma ka ka ma ne kome madongo, ineno kuma ka kome yaka ne. Jo acel acel nongo watye ka waco jami ki kite ni, acel acel aye itye dano ma kiwaco jami ki kite ni. Ci kicako duko tol ki dero nga kwaro ki yam kite eno laro lee ngat ma en onwoyo waco ni en ye nwoyo Nongo kit dano nongo tye iye adada. Jo guyide ayida i Ento kom acwali ki kome ni kom acwali ki kome. Ka ludito acwali dong oloko, pe timme yam i acwali. Ludito acwali a malo, latin ma mege aye nongo litino aryo orwenyo. En penyo ma mege-ni yenyo ka kwene ma latinne obalo iye. Ka i kom lweny-ni bal pa latinne tye matitidi, i kom latinne madit adada, koma mac aye balle dit. Pien te lokke ni ka icako latinni tin, Ci en ngeyo ni got tye ocung i ngeye, ngeyo ni got amyel ocung i nge diki dong tingo lok i lwet. Acholi ma yam lworo arii, me anena wa. Acholi poto i wii, okelo kun tiro alongo obedo yom cwinyi. Bedo i acholi ma yam. Acholi ma kun pol ma watye kanyi weng pe oneno. Tek kinywali tung mwaka pyerabicel ki wiye, in ingeyo mwaka ma kinywali iye, ka inywali mwaka pyerabicel abic, gin ma tye dong lokke nongo in pe ingeyo komi. Ka kinywali ma kituro, ma min turo gamente, in pe ineno acholi ma wan waneno. An bene aneno nongo peya aromo bedo won gang. Aneno acholi.